Claude-Henri Vatelet, L'art de peindre, second chant. La couleur. J'ai chanté le dessin, Vénus était mon guide, et c'est par son secours que, sur ce fond aride, j'ai d'une main tremblante osé semer des fleurs. Je vais chanter aussi le charme des couleurs, de leur illusion intarissable source, astre qui les répand, vient diriger ma course. Apprends-moi, Dieu brillant, comment du haut des airs, chaque jour à mes yeux tu produis l'univers. Comment à chaque instant, par un nouveau miracle, des objets éclairés tu changes le spectacle. Et ne t'offense pas si l'art audacieux, s'élevant jusqu'à toi, veut s'égaler aux dieux. L'artiste en colorant doit, sur une surface, imiter la lumière et peindre aux yeux l'espace. Cependant, si l'on doit, pour former des accords, analyser les sons, pénétrer leurs rapports, si, dans chaque science, il est une méthode qui trace par degrés une route commode, à l'ordre didactique asservissant ma voix, de principe en principe établissant des lois. L'astre de la lumière est la source infinie du rythme pittoresque et de son harmonie. Par l'effet des rayons qu'il lance dans son cours, tout objet offre aux yeux des ombres et des jours. Cependant, chaque corps marqué de jour et d'ombre porte en soi la couleur, elle est brillante ou sombre. La lumière en accroît l'éclat et le degré, mais la couleur est propre à l'objet éclairé. Votre art vous prescrit donc ces deux lois principales, imitées en peignant, et les couleurs locales, et ce parfait accord qu'aux objets différents, le jour ou l'ombre donnent en raison de leur plan. Le rayon dans sa marche est prompte et régulière, doit sous un angle égal réfléchir sa lumière. Ce principe établi devient un guide sûr, et votre art lui donna le nom de clair-obscur. Ce que cette loi simple a droit de vous prescrire, pour l'ajouter aux traits de ton peuvent suffire. Le blanc indiquera les jours de chaque objet, et des ombres le noir imitera l'effet. Du rayon de lumière observez l'incidence, de l'angle qu'il décrit suivez chaque nuance. Fixez-en les degrés, distingués par ses soins, et les corps les plus clairs et ceux qui le sont moins. Des objets éloignés considérez la teinte, l'ombre en est adoucie et la lumière éteinte. Vous rassemblez en vain tous vos rayons épars, le but trop indécis échappe à vos regards. Le terme qui les fixe a-t-il moins d'étendue? Chaque nuance alors un peu moins confondue développe à vos yeux qui percent le lointain d'un clair-obscur plus net l'effet, moins incertain. D'un point peu rapproché vous distinguez des masses, votre œil plus satisfait mesure des surfaces. Déjà près du foyer, les ombres et les jours, se soumettant aux traits, décident les contours. Enfin, plus diaphane en un court intervalle, l'air n'altère plus rien de la couleur locale. Vous la recevez pure, et vous voyez alors ce vif éclat des tons, l'objet de vos efforts. C'est ainsi que, formant l'ordre de ces ouvrages, la nature a tout joint par les plus fins passages. Toujours d'un genre à l'autre on la sent parvenir, sans jamais en voir un commencer ou finir. Le terme est incertain, le progrès insensible, nous voyons le tissu,
la trame est invisible. Tel est l'ordre des corps, tels montrent à nos yeux des effets nuancés, l'accord harmonieux. La lumière docile à la loi qui l'entraîne, d'une distance à l'autre établit une chaîne. Chaque ton de couleur à nos regards offerts, dans celui qui le joint, se confond et se perd. Mais quelle est de ces tons l'origine immortelle? C'est cet astre brûlant qui sans cesse étincelle. Des faisceaux, des rayons de son disque émané offrent en se brisant à nos yeux étonnés. De sept tons primitifs les couleurs assorties, et de ces tons mêlés les douces sympathies. Voyez-les tous briller dans cet art radieux, dont l'éclat réfléchi peint la voûte des yeux. Voyez-les obéir au savant mécanisme de l'immortel Newton qui les soumit au prisme, ou plutôt, respectant ces sublimes secrets, ignorer leur essence et peigner leurs effets. En moyens différents, l'art des couleurs abonde, il puise ses trésors dans l'un et l'autre monde. Les plantes, les cailloux, les terres, les métaux se disputent le droit d'émailler vos tableaux. N'allez pas cependant, séduit par l'apparence, sur un charme trompeur fonder votre espérance, un brillant passager qui bientôt se détruit d'un choix mal entendu, trop souvent est le fruit. Du règne végétal craignez l'éclat perfide, le minéral enfante un coloris solide. Il semble que de l'un les fragiles couleurs recèlent un serpent sous leurs brillantes fleurs. Un plus durable accord naît de l'autre principe. À sa solidité, la couleur participe. Le soin de votre nom doit vous la faire aimer, le ton que la nature emploie à la former vous est pour l'avenir garant de sa durée. Créez donc de lapis une voûte assurée qu'un cinabre éclatant emprunté du métal distingue, s'il le faut, votre objet principal. Que l'ocre ou l'outre-mer, mêlés dans vos feuillages, conserve la beauté de vos frais paysages. Et qu'en les colorant, votre prudente main les préserve avec soin du dangereux orpin. Ainsi, par son flambeau, l'expérience utile guide et soutient les pas de l'artiste docile. Né par un sort heureux dans un siècle éclairé, vous jouissez d'un champ fertile et labouré. Des sciences, des arts, la gloire répandue, réunit leurs efforts, accroît leur étendue. Pour se prêter la main, on les voit se chercher, et leur progrès commun sert à les rapprocher. Combien, depuis le siècle où l'on vit la peinture renaître en Italie et germer sans culture, combien a-t-il fallu dans cet inculte fond travailler avant vous pour le rendre fécond? Rappelons cet instant, ce fut la Grèce encore qui des arts obscurcis nous ramena à l'aurore. Simnambwe, dit-on, de quelques Grecs errants, reçut comme un dépôt les beaux-arts expirants. Mais quel était alors d'une flamme immortelle ce rayon presque éteint, cette faible étincelle? Les enfants égarés d'appel et de succès n'avaient plus rien du son dont ils étaient sortis. L'art de peindre, réduit au talent mécanique, de former quelques traits dans une mosaïque, était un faible plan qui devait recevoir une
heureuse culture en changeant de terroir. Florence en prit le soin et d'un précieux germe, les Médicis attendent la saison et le terme, méritèrent pour prix de leur juste bienfait un nom trop célébré pour s'éteindre jamais. On vit paraître alors de nouveaux phénomènes, des artistes divins et d'illustres mécènes. Michel-Ange à Florence, à 3 arts à la fois, dictait sous Médicis ses souveraines lois. Et Léon X voyait du haut du Capitole Raphaël cimonter son immortelle école. Lorsque François Ier, roi digne d'être heureux, tint Léonard mourant dans ses bras généreux. Voyez dans les déserts une simple fontaine s'échapper d'un rocher, serpenter dans la plaine, s'enrichir en son cours et divisant ses eaux, nous prodiguer ses biens par son et son canot. Telle l'envie des beaux-arts, la source renaissante, se répandre en secret, devenir abondante, fertiliser l'Europe et partageant son cours, des écoles former la gloire et le concours. Dieu des arts entretient au sein de ma patrie cette louable ardeur par la gloire nourrie, qui fait de tes sujets à la vertu soumis des rivaux généreux, jamais des ennemis. Et vous qu'un feu divin échauffe, anime, enflamme, qu'un souffle envenimé ne souille point votre âme. Dans ces bosquets sacrés gardés par les 9 sœurs, pour vous couronner tous, il n'est assez de fleurs. À son gré seulement, Apollon qui les donne, s'est réservé le droit d'orner chaque couronne. Dans ce Louvre, autrefois séjour de nos Césars, est un temple fameux par le concours des arts. On y voit tous les ans, suspendant son ouvrage, des fruits de ses travaux, l'artiste offrir l'hommage. Voulez-vous y briller, surtout vos concurrents? Voulez-vous du public fixer les yeux errants? Des grands effets, surtout employer la magie, esclave de nos sens, par eux l'âme est régie. Mais pour mieux établir les principes divers de cet art dont ma muse ose enrichir ses vers, souffrez qu'elle le préfère aux agréments du style, du précepte concis, la sécheresse subtile. Le ton de la nature, en un corps éclairé, blesserait les regards s'il n'était tempéré. L'éclat de la couleur, sans un double artifice, au lieu de vous charmer, ferait votre supplice. Pour rendre cet éclat moins choquant et moins dur, le reflet près de nous s'unit au clair-obscur. Et des corps éloignés de distance en distance, le plus ou le moins d'air dégrade la nuance. Déjà, je vous ai peint ce nuage si doux que l'air paraît suspendre entre les corps et nous. Je vais approfondir ce mutuel échange qui de plusieurs couleurs ne fait qu'un seul mélange. Ce rejaillissement par lequel le reflet pour tout unir empreinte est prêt à chaque objet. Arrêtez vos regards au bord d'une onde pure, le saule qui l'ombrage y répand sa verdure, et reçoit à son tour, en courbant ses rameaux, l'éclat d'un nouveau jour reflété par les eaux. Sous un rideau de pourpre, une nymphe étendue nous offre sur ses lys la rose répandue. Ce brillant incarnat dont tout son corps éteint prendrait un autre accord sur son fond plus éteint.
C'est ainsi que l'artiste, au gré de son génie, peut de son coloris varier l'harmonie. L'accord est à son choix, mais ce choix arrêté, tel qu'un poète, il doit conserver l'unité. Les couleurs de ses fonds, l'emprunt de ses lumières, de l'accord qu'il choisit sont les sources premières. De ces points dont il part, il doit tendre à son but et prévoir son succès dès l'instant du début. Mais si de la nature il surprend l'artifice, de ce vol précieux qu'il nous cache l'indice, que par sa négligence on n'en découvre pas, dans la route qu'il prend la trace de ses pas. Des reflets trop marqués, des demi-teintes dures, des passages heurtés d'imparfaites ruptures, en dévoilant aux yeux l'art qui doit se cacher, blessant l'œil délicat qui voudrait le chercher. Le spectateur jaloux ne veut rien qui détruise la douce illusion dont son âme est surprise. De l'air que la couleur est la légèreté, que l'ombre aussi limite en son obscurité. L'ombre n'a point en soi de couleur singulière, c'est la privation, le défaut de la lumière. Son effet est celui d'un voile transparent qui, suspendu, nous rend le temps moins apparent. Que votre ombre partout soit donc de même sorte, mais soumise à son plan ou plus sombre ou moins forte. De là naît ce repos qui laisse dans l'éclair des plus vives couleurs briller l'éclat d'hiver. Pour conserver rose ton d'une fraîcheur aimable, ne les fatiguez point par un excès blâmable. Si la couleur est franche, elle en a plus d'attrait, garde mieux son accord et ne change jamais. Du fini précieux, de la touche rapide, le choix peut arrêter, que la place en décide. Dans l'espace moins grand que l'œil voit de plus près, un pinceau caressé doit fondre tous les traits. Mais d'un vaste palais, pour enrichir la voûte, par un vol plus hardi, frayez-vous une route. Trop de soin vous nuirait, et l'air bien mieux que vous, des passages moins fins, rendra les tons plus doux. Il est un autre point que je ne puis omettre. Des oppositions, on peut tout se promettre. Ce sont pour vos effets des principes féconds. Sachez bien opposer les couleurs à leur fond. Quelquefois, sur un plan qui ne peut être sombre, une couleur sensible aura l'effet de l'ombre. Un objet pour l'accord n'est pas assez ombré, vous le rendrez plus sourd par un fond éclairé. C'est ainsi que des sons la muse enchanteresse, pour parler à nos cœurs, s'est opposée sans cesse. La fière dissonance au plus doux des accords, les divers mouvements les sent plus ou moins forts. Tout aide à varier l'effet de l'harmonie, tout a droit sur notre âme et tout sert au génie. Et n'imaginez pas que ma muse, au hasard, place ici le rapport de l'un et de l'autre art. Ils ont tous deux des tons, des accords, des nuances, et leurs termes communs marquent leur ressemblance. Un mode différent dont des sujets divers doit caractériser les tableaux et les airs. Enfin, lorsqu'Apollon du sommet du Parnasse daigne instruire les arts par la bouche d'Horace, on voit tout à la fois près du musicien
se former un Malherbe et naître un Titien. Il leur dit: ô mes fils, vos arts sont la peinture, que vos chants, vos accords imitent la nature. Cependant, c'est à vous, ô peintres studieux, qu'elle aime à prodiguer ses trésors précieux. Soumise à vos désirs sans cesse complaisante, elle vous suit partout, partout elle est présente. Voyez-la s'embellir avec l'astre du jour, suivez-le dans sa route, à peine de retour, le soleil qui renaît, commençant sa carrière, de la jalouse nuit a franchi la barrière. Qu'au bord de l'horizon, les coteaux sont frappés de l'éclat adouci de ces feux échappés. Des corps moins élevés, les incertaines ombres se mêlent aux vapeurs qui les rendent plus sombres. Quelle source d'accords, d'effets et d'illusions offrent à vos pinceaux ces oppositions. Imitez à propos le moment où l'aurore vient ravir à Procris céphale qu'elle adore. C'est au rayon naissant qu'Hélène suit les pas du berger qu'on séduit ses funestes appâts. C'est à l'aube du jour qu'une imprudente chasse enlève un jeune amant à Vénus qui l'embrasse. Tandis que les amours, prévoyant son destin, s'affligent de le voir éveillé si matin. Voulez-vous, saisissant un autre caractère, créer du même instant un tableau plus austère? Le soleil vit souvent à ses premiers rayons l'acier luisant briller au choc des bataillons. À peine il se levait lorsqu'aux plaines d'Arbel, un héros moissonnait des palmes immortelles. Dans un semblable instant, Cléopâtre au trépas dévouait un guerrier qui fuyait dans ses bras. Ce moment est celui des grandes entreprises, le signal des assauts et l'heure des surprises. La lumière incertaine et faible en son essor glisse sur l'horizon sans se fixer encore. Que ces plans dégradés fassent valoir vos groupes des combattants épars, qu'ils distinguent les troupes. Et sur le fer des dards qu'un pur et vif éclat fasse briller aux yeux l'image d'un combat. Mais tandis que je trace une esquisse légère de l'instant où renaît l'astre qui nous éclaire, son globe étincelant s'élance dans les airs, sous ses rapides pas les cieux se sont ouverts. Il se peigne d'azur, la terre se décore, à ses rayons dorés chaque objet se colore. Il dissipe en tout lieu les reflets de la nuit et nous fait voir enfin l'univers reproduit. Qu'à de nouveaux efforts cet instant vous appelle d'un accord différent, c'est un nouveau modèle. Mais surtout imitez, copiste industrieux, dans sa variété la lumière des cieux. La source de l'ennui, c'est la monotonie. Changez donc à propos d'effet et d'harmonie. Choisissez avec art, saisissez tout à tour ce qui fait la beauté de chaque instant du jour. Tantôt, pour nous séduire, ingénieux Protée, imitant du matin la couleur argentée. Sur nous d'un calme heureux verser la douce erreur, tantôt pour exciter la crainte et la terreur. D'un funeste ouragan peignant l'horreur extrême,
emprunter les beautés de ce désordre même. Mais si le Dieu du jour, brillant victorieux, au milieu de son cours, reparaît dans les cieux, respectez un éclat que l'art ne saurait rendre. Oui, si jamais au moins vous osez l'entreprendre, par un détour adroit sauver l'illusion que d'un objet choisi l'interposition, soit à l'art des couleurs ce qu'est à l'éloquence, faute d'expression, la droite réticence. Offrirez-vous Renaud dans cet instant du jour, mollement enchaîné dans les bras de l'amour? Armide aura fait naître un myrte dont l'ombrage sur le disque brûlant forme un léger nuage, et ses rayons si vifs, échappés au hasard, pour fixer le moment seront l'effet de l'art. Plus sage en vos efforts d'une heure favorable, voulez-vous emprunter un coloris aimable. Le soleil qui descend va, sensible à vos vœux, vous former des effets larges et lumineux. Les ombres et les jours, à vos désirs dociles, rendront, en s'étendant, les masses plus faciles. Dans ce moment choisi, l'ombre a plus de fierté, la couleur plus d'éclat, et tout est reflété. Tout se ranime aussi d'une chaleur brûlante, on ne sent plus alors l'influence accablante. La fraîcheur qui renaît au réveil des séphirs dissipe la langueur et rappelle au plaisir de Bacchus par des jeux célébrant les conquêtes. La Bacchante choisit cet instant pour ses fêtes, et l'heureux Titien, ce favori des dieux, dont ces tableaux divins le retrace à vos yeux. Artistes qui brûlez d'égaler la nature, consultez sur votre art ce Dieu de la peinture. Recevez de ses mains un fil dont le secours de ce dédale obscur démêle les détours. En vain de ces leçons j'enrichis cet ouvrage, un seul de ces tableaux en contient davantage. Les préceptes savants que sa main a tracés, si vous les lisez bien, vous instruiront assez. Consultez-les, et vous, muse dans la carrière où vous avez suivi le Dieu de la lumière, voyez avec regret reparaître la nuit. Un sombre accord déjà succède au jour qui fuit. La couleur se détruit, et le même nuage qui ternit la nature obscurcit son image. Artiste studieux, jusqu'aux rayons nouveaux, je vais cesser mes chants, suspendez vos travaux. Fin du second chant.